Илбек Чиңістің танығлығ кӱнін пайрамнирына санағлығ тус халды. Аннаңар ағаа тимненіп, Кызласовтың адынаң чир-суғ ӱгренҷең музейі «Піс Чиңісті хада чағдатхабыс» тіп кӧзідиин асты. Чарылча ол ідӧк 5-ҷі Позненский Хызыл Чаламалығ тимір чол бригадазының 85 чазына. Хайзы пӱӱл от айында тигілек чазын пайрамнирға тимненче. Аны 1932 чылда Новосибирскте тӧстееннер. Ол Совет Союзының тимір чол полктарының тӧртінҷі пӧлии полған. Пу сылтағынаң ағаа Уралда, Сибирьде паза Ыраххы Востокта тимір чолларны пӱдірерге киліскен. Илбек Адалығ чаада бригада сӱнзархы кидеркі фронтта чахығлар толдырып, 4500 чааҷызын чідірген. 4 чыл аразына 30 000 азыра тахта пӱдірген. Андағ даа полза, оларны кӧбізінде тылда тоғынған тіп тың на ниме салбааннар. 9 чылда олар уже пістің Абаканский гарнизонға кіргеннер и пастап олар пістің вот второй путь Абакан — Тайшет тимір чолның пӱдіргеннер, пазынаң Абакан — Новокузнецк. Но ол бригада тимір станцияларны пӱдірче, паза вот железнодорожный мосттарны. Пу ох сылтағнаң тимір чол бригадазында 12 Социализм істенізінің матыры служба ирткен. Оларның пис кізізі пу аарластығ атха чаа тузында турысхан. Ағбандағы гарнизонның паза музейнің устағ-пастаа матыр киректерін амны сизініп, хумартхыланысха хайығларын айландыр сыхтылар. Пу сурығда чааҷыларға ӧткін Кызласовтың адынаң чир-суғ ӱгренҷең музейнің тоғынҷылары полысчалар. 5-ҷі Позненский Хызыл Чаламалығ тимір чол бригадазының пастағы улуғ кӧзідиині хабазып, музейдегілер ідӧк 109-ҷы Пирятин дивизиязының тиріглерін паза Татьяна Кучендаеваның, Михаил Чебодаевтің чаадаң ысхан пічіктерін чон хайиина сығар салғаннар. 6 июльда бригаданың тигілек чазы таныхталчатса, пу кӧзідіг уламох алғыдыл парар.